Ningol Chakouba nangnaba koina puthoke haina plan kana tawri mayam kana hotnaminari aduna mayamsu film ase release tawba matamda sungsoi soidna yengbiu aiso haizaba nate adubu film asigi character se aina yamna pamjaruba haidi nupi ama oina film asida aina lawriba role se aina yamna pamjaba role oibagi ai kumjakhibane aduga film asida main oina nupi amana thauna phana adagi akhangkanna kamaina ipak asida kamaina haurai kamaina magi masak maming kamaina tahalli haibagi thauna phabagi theme da uchaba film ne nupi no inkhalakliba nupi amana mama mapagi kanamta support yaudana mabo ama khakaloinana yamna wana kamaina mai pakpa mithoi mihenba mi ama oirakhibage haibagi wari da beach toba film amani Chatliba lambido tingkang tumbo tana thanbani chatni chatkravadi tunghanna yenglakanu malang na fam yeng thiraba nang se changja fam lei tare khan kiruno homli ba malang na fam yeng thiraba nang se changja fam lei tare khan kiruno tai bangile chatna nai hat piraba nangdi tai bangile chatna nai hat piraba nangdi Laklo laklo panthau ingkhol chai goi nungda Laklo laklo panthau ingkhol chai goi nungda